الحمد لله، حمدا لا ينتهي مداه، ولا ينقطع عطاه، ولا يحصى ثناه. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Allah Azza wa Jallar dóro, yián óilde najator rasta, mumin ókkolor saman. Allahu Taala hoódde, الله الذي خلقكم من ضعف. Tuáñrare foida goijjé dé komzurittú, yar baade kuwwot, kuwwot baade komzuri, burar halot. Ze mone hoó foida goróiya, Allar zanoiya, kudrot rakóiya. Ayat ibát insánor háyatore muktosor gorí, ki cúndoijja hotá, bicí bála maána loi. Insánore foida goijjé dé yiánor nokcá, gurar komzuri, yar baade kuwwot, ar mottó komzuri, burar halot loi cúndor. Ayat ibáye akol monore húciyar, insánor ajizi ótfar, Robor hár woktor mazé hájot de. Ar insánore keéngorí foida goijjé dé, yiánor tofakkur gorónor ekká dawot. Halot bodole dé, kuwwot baade komzuri. Allar kudrot keéngorí hondilla cúndor hékmot loi etkan gorí foida goijjé. Hár sis Allar átot, Allattú cúru, Allar ikká intiha ahéri. Gurar háyator kitabor foóila fiçthá. Allar lutfo só hondilla komzur, Allar rahmot. Gura fua ibá honó sizor malik no. Kintu fottí zonor kolbor mazé ibár ador. Keéngorí riayat, hondilla cúndoijja machhad, Allar tadbir, azmot, fua ibár hefazot, ibáre modot, keéngorí maar feçottú, endilla añdárottú neillé, honó sis no zaintó, honó kuwwot nái, keén ajiz. Allahu Azza wa Jal elomor doroza kúli diyé, ibáre suk diyé, han diyé, dil diyé, zaner. Insáne elom kuwwot fade, ín beggún Allar bokcíc, ata, korom. والله أخرجكم, Allar ma tuáñrare maar feçottú neelaiyé, honó sis no zaintá. Tuáñrare suk diyé, han diyé, dil diyé, لعلكم تشكرون, Allar cúkuriya goríbolla. Yián hakikot, ebadotor adob fottí zonor kolbor mazé. Tawadu fottí zonor nofsor mazé gaitté, tóile elom loi ó insán tagawotor mazé no foron, kuwwot loi gururot no foron, cóñçottu cóñço kuwwot, yián zani lon, insánor hórkot, yián neemot, yiánor cúkuriya goron sa. Bonda zendilla uñsol óibo, íba fokir Robor ikká, muhtaj Allar fodolor ikká. Fottí sekend insánor háyat ín Allar bokcíc. Tóile Allar mazé hamdor mustahek. Fottí uggúa bonda Allar ikká fokir. Allahu Taala hoór, tuáñrare komzuri baade kuwwot diyé, hoiccár halot, háyator for kamiyabi, mustakbolor for, insánor umoror cúndor, sóabor doroza, ziyánor kimotor honó dam di no fare, ham gorónor moidan. Insánor kaháni riwayet goré dé en ekkán zamana. Kuwwot, hadara for decoré cúndor bana dé, ummotore uñsolot loi za dé, e hoiccá himmot loi. Yiánor mazé cók nái, hoiccá hoóde ítarar kuwwot, aró zodi din loiyóre óiye dé óile, aró akhlak loi geza faiyé dé óile, aró cúndor ó, zodi decór Allar bondar hídmotolla musakkor goijjé dé óile, ze honó zone nojuwanire zaya goijjé, íba umorore borbad goijjé. Háyator zomana, e sekend ín zadde, ín loiyóre háirat de nafar mazé guzaron, íbar asór baki táibo dé. Íbaye duniyat de ahérator mazé fol faibo dé. Zehénottú yián gaib noón. Cababor kuwot, nojuwani, yián neemot. Sóza lói bodoli fare. Banar din borbadi lói bodoli fare. Rahmanor torikottú zodi hári giyé dé óile, Islamor akhlakottú firi giyé dé óile, cóitanor rasta ektiyar goijjé dé óile. ثم جعل من بعد ضعف قوة, komzuri baade kuwot. Kuwot gaar mazé aró zodi ruh loi, himmot loi dé óile, yián zanon hodún endilla kuwot, himmot komzur wala. Himmot hári felaiyé dé, tará honó siz gorí no fare. Honó amol fol wala gorí no fare. Hoiccáre zaiya aró íba ar zonor ikká fuñza boni zagói. Nizor nofsore bananottú ajiz, mustokbal bananottú ajiz ói zagói. Hákiki kuwot, zettót imani ruh, Allar taat loi, aró zodi istigfar loi fakka goijjé dé óile, amol saleh loiyóre, yián óiye dé kuwot, Robor ikká korib dé. Sabet táa dé, iman bare dé. Allahu Taala Hud aláihis salamor zubanot hoór, يا قوم, ó koum, istigfar goró Robor, touba goró, asmanottú Allar nazil goríbo, kuwotor uore kuwot dibo. Allahu Taala hoór, tuáñráre kuwot baade komzuri, burar halot, hayat furai zagói, yiánor mazé Allar hikmot keéngorí? Gura halot loi, yar baade hoiccá, ar motto cekúha, burar morhalat foóñicce. Gaa komzur, matar sul fagi zargói, haddí komzur óiyore aiyér. Allar liqar ikká korib. Zettót burar halot, sógottú duniyair e acá iín dul ói zagói. Hákikot yián zail óde yián íbattú boyan ói zagói. Insán yiánot fade zedún boc busór giyé gói, iín tó sáitta umor guzori giyé dé, iín tó hóbor dhoilla, cópponot deikké fán, kolobottú awaz aiyé dé. Koum ekkána zainto, duniya yián tó farai zagói dé sis, daimi honó zonor ikká táke dé sis dé no. Bura halor halot, yián ekkán siñçí, amator siñçí. Robor ikká ruju ónor ikká dawot, kolob mocgul ón, touba istigfar loi, nofsor muhasaba loi, Allar ikká korib ónor e moksod yiánor loi mocgul ón. Ahéri fursot, mouka baki asé dé yiánore cúndor gorón. Asman zominor Robor ikká zonolla toiyari gorón. Yiáno yad rakón, burar halot eén no de, celenthor ói zon goi, hayatottú alog ói zon goi, bolki yián ekkán eén marhala, hikmotor, khibrar, tojrubar marhala. Eén insánor umor, e burar halot, ar zonore for gore de, hayator tojruba boyan gore de, himmot usol gore de. Burar halotor amol no tiya, ata bokcic tiya no zagói. Zodi íbattú kolobor mazé iman, yakin, himmot asé dé óile. Yián añáráre Rosulullah aláihis salatu wassalame doros di giyé. Ki hoiyé? Kiyamot zodi kaim ó dé óile, tuáñrar átor mazé házu gasor sara asé dé óile, íbare ruiyóre zo. Zamanar, gurar, hoiccár, burar halotor címa, insánor uggúa mazila umor, Rosulullah aláihis salatu wassalam hoódde, añár ummotor boc 60 ar de 70or dormiyanot, bicí hom yáttu aró bec fade. Tóile umor, yián ekkán zamanar mizanor kissá, ziyáne ahérotor yad gorái de. Nehayat korib de, fottí uggúa sekend guzorot de íbaye tuáñr ahérotor yad gorái der. Dawot kiyén? duniyair mazé ki gorá forer, akérotolla ki ham gorá forer, yíanor mizan. Umoror fottí sekende sekendore gonimot buli buzíbolla. Kiyá fottí ezzonor umor mahdud. Fursot hodibá firi nuaiyé. Mouka átottú zailé ar mottú loti nuaiyé. Umor aijja maincór lamba boc loiyóre kiyas gorá no za. Bolke ki gorí giyé, ki eri giyé, yían loiyóre kiyas gorá za. Hon amol saleh gorí giyé. Rosulullah alaihissalatu wassalam hoódde maincór bútore uibá bála, zar umor lamba, ham cúndor. Manúic uibá cór, zar umor lamba óiye, ham háraf óiye. Allahu azza wa jal añára Allar ikká korib óde endilla ham hotá, jonnot fade endilla ham hotá goríbolla toufik douk. Jahannamottú añára beggúnore basouk. Jahannamor ikká zade eçe foóñse de endilla ham hotáttu añárare dure rakouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.